Ngibona nami ngikubonile. Cala msi, nami njengamanye amasokana ngiyafisa ukuba nentombi ehle njengawe nje. Nami ngiyafisa ukuba nomkhamanzi ebuphilweni bami, umhlekisa nami ngingedwa. Nami ngiyafisa ukuba nethuthumbo lebusika nehlobo, ikwekwezana yangamasa, ngitsho umrhari bakhe likadadwethu nomnakwethu, umakoti wakambandeni. Thula ulalele. Ngikhambile ngakhamba, ngadlula amathwayo namathwayokazi angithwayela ukuthi ngijame, azange ngijame. Wena ulithwayo elikwazileko ukungijamisa. Wangijamisa ngajama tsi, wangijamisa ngajama rwe. Kungakho ngizitsho kuwe nje, njengombana ngikutholile nje, ngizibawela ukukuthatha. Cala msi, ube ikwekwezi hlangana neenkwekwezi, ubuhle bakho bungangehlabathi nelwandle. Ngiyangathekisa, iye ngiyavuma, kodwana le yindlela engcono engakwazi ukuthi ngihlathulule ubuhle bakho. Ngibona ntombehle hle, nami ngikubonile, liphandla liqalile. Iye ngiyavuma, mina angingaphandlwa, ngikuthandile, ngithandile. Ngibona ntombehle hle, nami ngikubonile.